Hey, dead men dead cap, dead men back, dead men walk dead. Legare, somebody kill it, sin resurrect, came back for the firstborn to collect, play all for the fact, jump free speed kills. Hey, dead men dead men cap, dead men back, dead men walk dead. Okay. Thobela ka ntongi banna le reng na le shapo mara ya na flop botsa bari we bule matho e lebelele salute man welele le shapo a na flop exe sharp ba tseba re ka moka ka dinako na motho o tshwana le nna ka motšela chance ke tshwana le goalkeeper ke tao phuthuma round of applause ke re ke a leboga ke number 1 ene ke tile o bua ka sindie selo lwanuwe motswari ke a spenda nna ya ne ke tshepa sana go phela ka mogwananu kwa ikete no ska no bolela mna go buditse re nyeke we thola ke tuma lefase le ka moka we ya kwa le bua tono shafarea we ke ta wena mfana a ke re lebella mo ke leng a nuwalo wena no bolela o ta bona ke tono thakantšhetša dilo bolela ntongwe le ngwe we nyaka wa bona wena le bana bale ska tala nshashala nroba tša difathego lena ke lebeletse tsopola le nna choose a kere network le nna mpentšaka tobetsa le nna mpentšaka ganya le nna mpentšaka e ba le nna re tono tswabula ke ntho tše nnyane lelotše wa bona lena le ka paper warra ka mo merabeng a lena selo a ona tšhelete wena man ska no bolela so motho wa raera wena ka lwena o di bolelela for nna motho la ke ngwana man ke re kukurulile ke na le mata moka wena o no ba notlo e kutsu ntšela di-chance wena ke a alalela ebile ke thunya dithasi ke tšhelete yona monna ganualo monna rile ko tšhelelo wena wa faolo ra nna ke tšhelela wena putšeke man ai man wa bona gore ke bethakeng wena ntho ke sparkling wena man o e tsebela ka ntho ai wena ratona loteng sa ditsebeng wena ke sontšha metse ke a boa o dule fase ka mokgobomotho o dula motse ke a boa awa thobela ha o leboga nna thokere ke a lotšha ka moka ke number 1 kere a ka nama outitsoke le ba botse re na ke ka tša bona mamota gape lena se lena mapara se le thalefe lena ene le maloba ko bone nako e ko botse gore a ke na selo mara anuele ka rena manthabe shapo ke nana reka lo mongwe lena bjale a nama gape nna nga se le patamela ka baka la re lena be le mpatametse a se nna le outile lesona ke re ke a tšheba ke bona mathata a thomong leba maotho a mantši ke ba botsorae a kere wa bona o tile ka dikgonofolo bua lengwe o tšetšao ditaba tša re o iša mo fase ao tswela mpele le nyakeng ka mokgwananong ke rile le ketele le tsodia nyabanyaba ka tv o se bereke mo pelane lebelele botse wena ka e sekoa ka odimo thoya tshwana man ke nna out e popae ka thaka mabetalo a mabedi a di-bubbles ke sparkling ntle wena no bona wena o nambodutšana mo kgoneng sa ruri ga ke nyako o to bona o kgathakgatha lebetolole o bonyaka le o tšhabelelo tša batho mfana bo ke buala ba o celebrata a se buala ba o phasa congratulations thank you mfana o sa to ba bose moke sa to be a sharp wena o ska ba ke tebalo o ska ba robalo ta bona re ke to dia ke timele ba bo ke tea di sesedi la bona nna di mo sko ba le ntshwarele ke ta gomola ni le be ke sa bona lona la bona nna ke nna motho ke mamela ke ka moka ke dia gore ke gotile motšhene wa mfounela wa ntšhatšhelete wa nthakanya ka number ka reka so ka spantšha ditšhabatšhaba tša makala a ena taba le ka ba khothoetsele le ka tsheya se šala nna ke rekile ka lerato ke re ndi calendar maloba ro kokotetse moanong a ngabala gomola wa bona wena banna ba le banyaka tša bona ba fe tšhelete a bona a mokgwa a se nna motho mosoa ke tseba o phela le batho o tšeela batho fase wena man ya ene ko bone le maloba le tsena tse bone arabošobo bo kakakaka o thoma dingaka a mosadinyana re ntwana so ke tabereka leng yona bono so sa tšhepise mo uale o ba botšišana bua toropo plus e bo e sa ba yana ku nna ke tao phapa mabodela monday to friday ska tantwela wena man o botšiše ka nna ke re toast ba ka e bona be ba re nna nka se fitlhe ba teka maketša he le talente ba eta ka mathoko a metse ebile ba ethaka le botaleke a nualo wena o ka mpotša reng monono o ta renoša ditete wena o reng ka moreka ba bua ba rekšang buala batho ba nrata ba tamelang keno ke leseeleng keke ene la bona ka lebetolole
ka lebetong le ke to celebrate party ya ka lona ya betha lona plus lebetong le ke le tshwere mmo that's why I no ke rena banna ba mata ba ba ske ro ka fta thula gare o tawela faso e di bala ka o tampelela ka khuru banna ba nnete ba ema ka lo thulele te strong J4 bontši ba lena ke le tsebela bua morao le sa le dipikinini le sa rotlala maleiri ne manyana malobanyana mo be ba phumula dithoko mfana go lebeleng diange akokwe botse bolela udimo man tila akoko mona akubone betha meraba za kae e kae o ebile kae wena J4 jwalonana bolela ro kwa polane ya go e reng wa bona nna ke strong ke ne mata le ditoro tsa ka di halalela tsa le ka mforetsa fatha man wa bona lena le maauti saluti lena nna ke go phapathela matso a re beng on e mo sa go pola mon ke re ke winne ke re le mamthano ke sa le champion ka baka la tšatši lana lela a re togele re celebrate mba fethu mamtha re celebrate a rena di Popeye Club ke nwa e feng ke nwa ke betha ke pele ke monate ke monizi a wa le ka ne ke re cheers di rekile ke nna bona ka qimbi re ke molato go modumedisha ya alright molato modumedisha choose wele na wanyelo bona ka ra re nyake di bubbles tshela tsa mojugulu mamtha re lapiste go satafatsa ka marola re nyaka di sparkling bubbles le rena ya kampebe draw to the good old days one udiala mo asile re ne bile mo ibile ke bone botse ganello ke tsamammo ke tsamang ke bolela ba lotse o re ke tsawarra lotse le ska nyukong ga fishela tsebore keng metholwa e fele tseban ska bala mmotso re ke gona lena ska bala mmotso re ke tile moki dino thoma le utlwa ka lebota ka epata ka lebona man butega aiya man a buru khwaya kuwa wena man ska ta batamela lotse taka thoma duma mabela o sa tsebe wena le kele tsa modi atana mo ke a o sata J4 o thapela nna mabetolo o visa nna ka mabetolo tswara nanga o bolaya mfana aiya na kuwa bafana ba batlalela man awu ala bona ntwele dianga siona especially lena bafana na mokhoneng asanga ka tswa ka di bona tsana tsogo di tsho o tsela tswa keng tshwarantsho re ke le rume na tsagela ke be ya manyana na ke bile ka lena mona le a jang tshwarantsho ke shona ta bofa kuno go fa bofa mu ya ga re tshwere motsoko re tshwere lo tsa utsuba na tshwere tshege shona le no ka re khile ntla khile amana ntwe khile ile bana fuck man tsewe ba machila ba rekisha lo tsa oma bathe man wena mfana o tsona no ba ba re mfana man ene tsa ga o ditaka mathuko a sketle mo le khotwa o ne botsodi angana mo sa go supa batho ka menwana ka moto a rarolletse bandi o tshwilo di cheka ka mole ka moeno wa tsema rona o le fiela o chabile kwa mabane go bolela maka mona bolela nnete manje fogo o go ba betsenge ale ka no di bofa bolela deke ke deka ena flop nntsheng mo we bana o tshwile mo lena ska lebelela musu ai man o tanregela bua wena o tanregela khothwe tega ke ta vase ala wena bafana skif kwa ewe ntsobishe kwa ewe wena balanyana machicha wena skadia so man entlekele salelo tshutsa mo botsone mo egre aina flow per ta thagana re ke tlo mo chimo ditšile batho ba ke sa ba tsebela tabalano